Հոգեվարքի իրիկուն։ Սսկումներու անտառին բոլոր ծառերն անհունօրէն զիրենք հալածող ահաւոր ցամաքահովէն, իրարու մէջէն դէպի ջուրերն եղերական խելահեղօրէն քալել կը սկսին։ Ու բոլոր տրտմած անասունները հեռաւոր ճամբաներուն անշարժ, իրարու ետեւէ, ձիւնին մէջէն, լուսնին դիմաց ոռնալ սկսան։ Ինծի այնպէս կու գայ, որ սովալլուկ բորենիներ գերեզմանոցին անկիւնը աճապարանքով հողէն հանուած մեր մեռելները բզկտեցին։ Ու ալիքները մինչեւ աշտարակը բարձրացան, այրի աղաւնիները մոլեգնաբար ահաբեկելով, ու կամուրջներուն տակի բոլոր թափառիկները հովերուն մէջէն յուսահատօրէն թիարանին դռներն ապաստանեցան։ Ո՞վ գիտէ, հովերը ե՞րբ, ե՞րբ պիտի դադրին, ու մինչեւ ե՞րբ աղաղակները պիտի շարունակուին լքուած անասուններուն, հեռաւոր ճամբաներէն անդին։ Փլած կամուրջէ մը հարսնեւորներ կ'անցնին, ու փայտէ սրունքներով կոյրեր կ'աճապարեն ջրանցքին քարափներէն, դաժանօրէն դէպի վար։ Վերջապէս հասնելու համար սահանքներուն բերանը, ուրկէ խեղդուողներուն ձայները բոլորը մէկէն «Օգնութիւն, օգնութիւն» կ'աղաղակեն։ Ու կարծեմ թէ բոլոր կրօնաւորները վանքերուն այս իրիկուն երկարօրէն աղօթելէ ալ յուսահատ, բոլորը մէկ մոլախինդ գինով կը վախճանին։ Ու դարմանատան բոլոր ամբուժները մութ երկնքին վրայ անօգուտօրէն ու երջանկօրէն գիշերներով իրենց յոյսին աստղերը փնտռեցին։ Ո՞վ գիտէ, հովերը ե՞րբ, ե՞րբ պիտի դադրին, ու մինչեւ ե՞րբ նայուածքները պիտի շարունակուին լքուած հիւանդներուն, ժամանակներէ ի վեր արդէն մեռած աստղերէն անդին։ Ու այս բոլորին, այս ամէնուն հոգեվարքներն ամբողջովին ու ցաւերը տրտմած անասուններուն դանդաղօրէն իմ ներսիդիս կը սուզուին։ Տէր, հիւանդներուն եւ լքուածներուն սնարէն ոճրագործներն ու իրենց սուրերուն սարսափը հեռացուր, եւ ջուրերը թող քիչ մը իրենց կատաղութենէն հանդարտին, որպէսզի մահապարտները աքսորանքի նաւերուն մէջ, թէեւ քեզի անիծելով, բայց գոնէ խաղաղութեամբ ոգեվարին։ Ես թշուառներու անհամար տանիքներ գիտեմ, որոնց տակ ազնուական սերունդներ բազկատարած քու աւետարանական ու խարտեաշ ցորեանիդ ու սպիտակ ու երբեք չհասնող գթութեանդ կը սպասեն։ Չարիքիդ ոգիները ահաւասիկ դաշտերը հրդեհեցին, ու ահա արիւնը Արարատին կատարները կարմրցուց, ու ահաւասիկ որ դժոխային մանգաղներդ ոսկիէ անմեղներու վիզերուն ի խնդիր հորիզոնին մէջ կը գալարուին, մինչդեռ Եդեմներուդ բոլոր հրեշտակներն անդին, անձրեւներէ ու արեգակներէ յուռթի հողերու վրայ, քու ձեռքերովդ օրհնուած ամբարներու մէջէն, օ՜, անգթօրէն, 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 մոլախինդի եւ կարմիր թոյնի հունտերէ մեր բոլորին համար վաղուան մահը սերմանեցին։ Ես երգելով կ'ուզեմ մեռնիլ։ Սպասումիս եւ յոյսիս քաղցրութեանը հետ մինակ էի այդ իրիկուն։ եւ փրկութեան եւ տառապանքի նժարովը հայրենիքի բախտը կը կշռէի, երբ հեռակայ տանս դուռը գիշերուան սարսափին մէջէն ուժգնապէս բախեցին։ Եւ ժպտուն ընկեր մը ներս մտաւ, շքեղօրէն գեղեցիկ, եղբայրադէմ եւ ահաւոր։ Երիտասարդ էր։ Աչուըներուն կայծը երկնքի աստղերէն էր, որ կը ծորէր, եւ հասակին ձեւերը մարմարներու զօրութիւններէն էր կերտուած։ Մտածումը մարդկային արդարութեան էջերէն յստակօրէն չհաւարեալ, ճակտին վրայ իրենց ցաւի եւ բարութեան ծաղկներ ունէին։ Մտերմաբար քով քովի հայրենիքին տառապանքէն կը խօսէինք, իր ծանրախոհ գլուխը սգաւոր կիսաստուածի մը արիւնոտ սրտին կը նմանէր։ Նայուածքները նայուածքներուս մէջ նոյն ճակատագրին խորհրդանիշը փնտռեցին, ու մեր տրտում ժպիտները հոգիէ հոգի մեղմօրէն ճառագայթուեցան։ Ժամերով լռին էր, լռին էի։ Յիշատակի հեծեծանքներ մեր աչքերը թրջեցին, եւ լամբարիս կապոյտ լոյսը սեղանիս վրան այլեւս արիւններու նման վար կը թորար։ Տժգունեցայ ես, ինչպէս երազ մը, որ առաւօտին երեւումէն կ'անհետի, բայց ինք հերոսատիպ էր եւ հպարտ, ձեռքս ձեռքին մէջ, ոտքի ինծի ըսաւ. «Այս իրիկուն հաւատքի եւ հրաժեշտի իրիկունս է, ընկեր։ Երիվարս թամբած եմ արդէն եւ կեանքի ու կռիւի տենդէն դուռիդ առջեւը կը վրնջէ։ Եւ տես, հասակէս վար անբիծ սուրս մերկ է, մերկութեամբը գերմարդկային վճիռներուն։ Ճակատդ շրթունքիս մօտեցուր, հաւատքի եւ հրաժեշտի իրիկունս է, ընկեր։ Եւ դուն սա մաքրաքայլ թերթերուդ վրան ցեղին ցաւը եւ ցեղին ուժը բանաստեղծէ, ապագայ սերունդներուն եւ մեր անցեալին տխրութեանն ի նուէր։ Ես որբ մըն եմ եւ ըմբոստ մը, մնաս բարեաւ։ Կորուսեալներս փնտռելու կ'երթամ, քու երգերէդ երգ մը տուր ինձ, երգ մը։ Ես երգելով կ'ուզեմ մեռնիլ»։ Կարապները թունաւորուած լիճերէն այս իրիկուն յուսահատօրէն գաղթեցին, ու տրտում քոյրեր թիարանին պատերուն տակ եղբայրներ կ'երազեն։ Շուշանով ծաղկած դաշտերուն վրայ պատերազմները վերջացան, ու գետնափորերու մէջէն գեղեցկուհիներ դագաղներու կը հետեւին, եւ իրենց դէմքերը հողին ծռած երգեցին. «Օ, աճապարեցէք, մեր ցաւագին միսերը սառեցան այս անիրաւ խաւարներէն, աճապարեցէք դէպի մատուռն, ուր կեանքն աւելի գթած պիտի ըլլայ, գերեզմանոցին մատուռն, ուր մեր եղբայրը կը քնանայ։ Հոգիիս մէջ այրի կարապ մը կը տանջուի, ու հոն նոր թաղուած մեռելներուն վրայ աչուըներէս վար արիւն անձրեւ մը կը տեղայ։ Անդամալոյծներու բազմութիւններ կ'անցնին սրտիս ճամբաներէն, ու բոպիկ ոտքերով կոյրեր անոնց հետ աղօթողի մը պատահելու աստուածային յոյսով։ Եւ անապատներու կարմիր շուներն ամբողջ գիշեր մը լացին, յուսահատօրէն աւազներուն վրայ ողբալէ յետոյ, անծանօթ ցաւի մը համար, որ չի հասկցուիր։ Ու մտածումիս փոթորիկը անձրեւին հետ դադրեցաւ, սառած ջուրերուն տակ ալիքներն անգթօրէն բանտարկուեցան, հսկայական կաղնիներուն տերեւները վիրաւորուած թռչուններուն նման հոգեվարքի ճիչերով վար ինկան, եւ խաւարչտին գիշերն անհունօրէն ամայացաւ։ Ու մենաւոր ու արիւնոտ լուսնկային հետ մարմարի անշարժ ու բիւրաւոր արձաններուն պէս մեր հողին բոլոր մեռելներն իրարու համար աղօթքի ելայ։ Աւաղ, ապարանքի մը պէս մեծ էիր եւ շքեղ, ու ես երդիքներուդ սպիտակ կատարէն աստղածորան գիշերներու յոյսին հետ վարէն ահեղավազ Եփրատին կ'ունկնդրէի։ Արցունքով, արցունքով լսեցի, որ աւերակ առ աւերակ քու լայնանիստ պատերդ իրարու վրայ կործանեցին սարսափի օր մը, կոտորածի օր մը, օր մը արիւնի, զքեզ եզերող պարտէզիդ ծաղկըներուն վրայ։ Ու մոխրացաւ այն սենեակը կապոյտ, որուն որմերուն ետեւ եւ գորգերուն վրայ իմ երջանիկ մանկութիւնս կը հրճուէր, եւ կեանքս կ'աճէր, եւ հոգիս իր թեւերը կ'առնէր։ Փշրեցաւ ուրեմն այն հայելին ոսկեծիր, որուն եթերային խորութեանը մէջ երազներս, յոյսերս, սէրերս եւ կամքս կարմիր տարիներով մտածումիս հետ ցոլացին։ Ու բակին մէջ երգող աղբիւրը մեռաւ, ու կոտրտեցան պարտէզիս ուռին եւ թթենին, եւ այն առուակը, որ ծառերուն մէջէն կը հոսէր, ցամքեցաւ, ըսէ, ո՞ւր է, ցամքեցաւ, ցամքեցաւ։ Օ, այն վանդակին կ'երազեմ յաճախ, որուն մէջ գորշագոյն կաքաւս առաւօտուն արեւածագին հետ եւ վարդի թուփերուն դիմաց զարթնումի ժամուս յստակօրէն կը կարկճէր։ Հայրենի տուն, հաւատա, որ մահէս յետոյ քու աւերակներուդ սեւին վրայ իմ հոգիս պիտի գայ, որպէս տատրակ մը տարագիր իր դժբախտի երգը եւ արցունքը լալու։ Բայց ո՞վ պիտի բերէ, ո՞վ պիտի բերէ, ըսէ, քու սրբազան մոխիրէդ ափ մը մոխիր, մահուանս օրը, իմ տրտում դագաղիս մէջ հայրենիքս երգողի իմ աճիւնին խառնելու։ Ափ մը մոխիր աճիւնիս հետ, հայրենի տուն, ափ մը մոխիր քու մոխիրէդ, ո՞վ պիտի բերէ քու յիշատակէդ, քու ցաւէդ, քու անցեալէդ ափ մը մոխիր իմ սրտիս վրան ցանելու։